Suficiente medida a wordo introduci caba riba e comunidad aki. Si djis nos haci reforma, percura di un banda cu bo tin entradanan a traves di un impuesto cu ta indirecto, contrario na awor aki cu nos tin ele via un BBO system cu ta haci tur productonan caro, pero bo no ta haya mas placa den bo saco, e pueblo ta bira mas pober, gobierno ta bira mas rico, ta haya mas placa den caha, pero di otro banda e homber chikito, e homber comun den nos comunidad no ta haya niun florin. Nos ta bisa cu nos tin cu bay na un sistema caminda bo ta hisa e drempel completamente di loonbelasting, caminda bo ta bisa cu bo ta coge inkomstenbelasting, bo ta elimina inkomstenbelasting na Aruba y bo ta halveer loke ta trata winstbelasting, pero bo tin cu hacié di un forma responsabel, bo mester tin e corashi, e cohon, caminda cu tur partido, e grandinan, avp, mep, gremionan, comercial, Camara di Comercio, ATIA, tur hende tabata cla p'e cambio aki y no tabata tin e curashi politico p'e wordo introduci. Y p'esey awe Hulanda ta disidi di step in, tuma over, pasobra politiconan ka priminti ora nan ta den oposicion cu nan ta bay haci tal cos, no ta cumpli ora nan ta den gobierno. Y di otro banda, ora nos a compromete, nos ta discuti tur ora, lanta manifestacion, of ora oposicion ke zundra gobierno, ah no, mester baha gasto, tin mucho gasto, mucho auto ta wordo cumpra, mucho biahe, etc. Pero batende oposicion yama un reunion te dia djawe bisa gobierno ban sinta papia awe, un aña prome cu eleccion, Kon nos ta bai redusí tur e gastunan di gobièrnu ku ta demasiado haltu na e momentu aki? Edifisionan, nos ta para aki dos edifisio, dos skol ku tabata un orguyo di un kantidat di hende, Juliana i Beatrix, pará, mas di diesinku aña pará. Nos tin 32 edifisio asina di gobièrnu, mas di treshen miyon florin na balor. Pero no, nos no ke touch nan pasobra ku den pasado ta Minister Otmar Oduber a bin ku e lei di di e Property Funds, Aruba Property Funds, e ley ta full cla, la pasa Raad van Advies, e ta cla pa djis vota den Parlamento, pa discutié, pas'é den Parlamento, pa nos por rehabilita tur edificionan aki. No, ki nos ta prefera? Ban sigui huur 50 edificio na Aruba. Ban sigui huur y gasta placa pasobra nos tin cu yuda hendenan rond di nos. Ante esaki mi ta lamenta profundamente cu nos ta awe na 2024 y nos ta atende nos mes cu un Rijkswet cu ta un berguensa p'e comunidad aki.